Masuk lagi ada Anissa Transport. Oke, terima kasih untuk Anissa Transport. Dan ada Sudiro Tunggajaya Mowgli yang ditunggu-tunggu ternyata nongol. Oh, ada Mowgli. Oh, bersama Mas David Mubat Mabit nampaknya. Dan ada Sudiro Tunggajaya Draka. Ini adalah Draka yang ditinggal pawangnya. Oh, nampaknya ada Nawir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bersama saya Cak Oto. Kali ini Cak Oto kembali lagi hadir di tol Jakarta Cikampek yang pada hari ini di posisi arah Cikampek ya. Oh, langsung aja ini ada Rosalia Indah, eksekutif. Dan ini ada pariwisata Bumex 99. Pada pagi hari ini insya Allah akan memberikan atau menyajikan video-video speed, yaitu berkecepatan di tol. Para artis-artisnya bus ya, khususnya bus-bus jurusan Solo, Madiun, dan Surabaya Malang. Hari ini pukul 6:26 atau jam setengah 7 kurang 4 menit. Kita saksikan dan kita nantikan, yaitu dengan kecepatan bus di tol ini arah Cikampek. Biasanya ada Sudiro Tunggajaya dan ada Gunung Harta, ada Agramas dan lain-lain. Kita nantikan guys, siapakah yang akan terlebih dahulu nongol di hadapan kamera Cak Oto. Kita nantikan. Ya, kali ini masih didominasi oleh bis-bis pariwisata. Dan nampaknya sudah keluar ini untuk bis akapnya. Ada Tunggal Dara Liverpool. Oh, jurusan Jakarta Solo dan Wonogiri. Oh, dan ini ada AWT guys. Ada Ataraska. Oh, ternyata ada Samyogi. Mantap Samyogi. Jos banget. Ajis gimana nih Ajis? Alah. Dan kali ini ada Rosalia Indah Eksekutif Plus jurusan mana ini? MHD 166 Jakarta Solo ya? Apa Purwantoro? Dan ini masuk lagi pariwisata Medal Jaya. Dan ini berjajar-jajar ada Parwis, Rezeki Gemilang dan Blue Star. Oh. Dan ini ada Sapuranenghara Hayu jurusan Jakarta Sidarja. Dan ada Malika Wisata dan ada Luxury Wisata. Sangat banyak ini untuk wisatanya. Dan kali ini ada muncul lagi, wow, Midas Queen Wall, Midas Nusantara, berwarnakan pink. Ada Laju Prima. Oh, keren sekali. Dan ini ada lagi pariwisata
Binilas. Ini termasuk Binilas sih, termasuk bis pariwisata yang harga terjangkau. Dan kali ini ada bis Budiman jurusan Depok Tasikmalaya. Oh, berisik sekali ini truk. Dan kali ini ada pariwisata Starbus SR2 dan diikuti oleh Agramas Drestayutma. Julukannya panjang banget. Dan ini ada Starbus juga 077. Dan ada Karunia Bakti jurusan Singaparna Garut. Ya, kali ini ada bus kuning berkecepatan tinggi. Nampaknya ada Setia Negara. Budak Ngora, mantap, benging knalpotnya. Tempel ketat truk pariwisata, yaitu Sinar Jaya, tempel ketat. Ya, kali ini ada Starbus pariwisata dan diikuti oleh Subur Jaya pariwisata Lamborghini. Dan ada Akap, Garuda Mas dan Laju Prima 197 jurusan Jakarta Ponorogo. Dan masuk lagi ada pariwisata Blue Star. Keren guys, kinclong banget. Dan akap berikutnya ada Agramas lagi, yaitu ada Agra Kadabra. New RN. Dan ini masuk lagi ada Anissa Transport. Oke, terima kasih untuk Anissa Transport. Basurinya cukup top dan disusul oleh Asirop MSM. Libet. Dan nampaknya masuk lagi dia ada Sedia Mulia. Dan ada Sahara dan disusul dua Sahara berbeda warna guys. Bus akap dibuntuti oleh dua pariwisata. Dan ada Sapuraning Rahayu, Kalideres Sidarja. Dan ini masuk lagi. Ternyata ada Sido Mukti Ar-Rahman. Ya, kali ini masuk ada bus. Mana ini? Bus apa ini? Mantap. Oke. Dan beberapa pariwisata masuk lagi dan ada Bineka, Cirebon, Merak Cirebon. Dan ini masuk lagi Parwis. Ternyata ada Bus. Nah, ini ada masuk lagi. Ternyata ada Tunggal Darah Putra Portal itu dan diikuti oleh Agramas Montel BM 057. Ya, ini ada masuk lagi pariwisata medium. Dan ada Hijrah Midas Nusantara, ada SJM Trans Ratu Maher. Dan ini ada pariwisata lagi, yaitu ada Mega Citra Wisata diikuti oleh Arimbi jurusan Kalideres Bandung. Ini bis Cirebon Kuningan sangat kencang dia, ada red white. Di bahu saja, di seset kiri maksud saya. Dan itu ada masuk lagi, ada Budiman jurusan Jakarta Tasikmalaya. Merupakan Mercedes-Benz 1526. Dan kali ini masuk ada bus premium, yaitu Aquila jurusan Kalideres Grogol Kawunganten. Bris Trans Pariwisata B007.
Dan masuk ada Sumberjaya Devi Afriani. Dan ada Umar bin Khattab Malika Wisata. Oh, dan ada Wulan Jaya. Sangat sos sekali guys. Ada Agramas. Oh, ada HD Transport. Ada HD Transport, mantap, jos. Dan ada Sudiro Tunggajaya Mowgli yang ditunggu-tunggu ternyata nongol. Oh, ada Mowgli. Oh, bersama Mas David Mubat Mabit nampaknya. Karena padat jadi gak kencang guys. Dan ada Rosalia Indah yang eksekutif kelas. Oh, eksekutif kelas ternyata. Ada MBD 177. Ada Malika Wisata. Oh, full variasi strobo dan running tech. Dan ini masuk ada pariwisata Buah Batu. Dan satunya ada Akap, yaitu Aswaja Agramas R003. Dan masuk lagi ada Aciraba Mercedes-Benz Osor atau 500R 1836. Dan ada Akap 214 Murni Jaya. Dan ada Pel Arianto 1626. Menggunakan warna dasar hitam dan stripping hijau. Oh, ada Fatana. Mantap. Si Mas siapa itu drivernya, pengganti Mas Oblik gitu. Dan ada masuk lagi Agramas BM 129. Ada Sumberjaya. Dan ada Budiman. Dan masuk ada Agramas Katon jurusan Jogja, Selatan Jogja. Dan ini ada masuk ada pariwisata Maritan Non Ratu. Oh, nampaknya ada P. Haryanto namun tidak kelihatan karena ketutupan oleh truk. Dan ada laju prima 227 ini. Wah, Dino RK kencang, sos. Ya, kali ini ada Sudiro Tunggajaya Lito Hayu. Wah, berwarna pink. Set. Dan diikuti oleh Rengganis, Kreo, dan Best Premium. Ada Alena. Nah, kali ini ada Anissa Transport Monita. Pariwisata memang jos. Dan kali ini nampak Sudiro Tunggajaya, yaitu Erlangga. Oh, Erlangga bersama Cak Su. Oh, Cak Su. So, Cak Su berpeci Scania K360 IB. Non-tronton tapi satset. Untuk STJ seperti Samoa dan Delilah belum lewat ya. Untuk Tangerang yang baru lewat baru Sudiro Tunggajaya Fatana UHD tadi. Dan kali ini ada Rosalia Indah eksekutif MHD 143. Dan ini masuk ada Agramas lagi Petruk RN 285 BM 072. Dan ini ada Akap yaitu PO Haryanto Ganesha. Dan ada Agramas Yudhistira. Dan ada PO Haryanto lagi. Nah, Bewang Waru. Wah. Dan ini ada PO Haryanto Diamond 081 1626. Askadina.
JM Trans. Rubia bersama Pak Budi Anduk dan Bapak Sumadi. Mercedes-Benz 500 RF. Oh ternyata iya 2542, Mercedes-Benz 2542. Nah ini berjajar-jajar. Oh pasukan Prima Jasa disusul oleh Blue Line atau Big Bird dan termuda Ragung. Dan ada kuda jingkrapnya Blitar Harapan Jaya. Bumblebee Agramas disusul oleh Asirov MSM. Marita Omar Al-Faiz dan diikuti oleh Sapuraning Rahayu jurusan Lebak Bulus Sidarja. Pondok Pinang tuh pasti. Dan sangat sos PO Haryanto. Oh, rebok 042. Dan masuk lagi Agramas. Oh, Syahdu 002. Tronton Scania 410 IB HD002. Ini adalah salah satu Agramas Tronton berjulukan anak dari Mbak Lina Ozora. Ada laju prima 263. Agramas BM 110. Dan ada laju prima dan ada Lorena ini. Wah, jurusan Pekanbaru Bandung. Mantap. Ada Dewantara. Oh, Dewi Permata. Dan nampaknya ada seset kiri. Oh. Ada Arya Surya Ispara pariwisata. Dan di sini disusul oleh Bau Renault Agramas BM 091. Dan ada Agramas lagi. Dan ada Sudiro Tunggajaya Draka. Ini adalah Draka. Yang ditinggal pawangnya. Oh, nampaknya ada Nawir. Ternyata sekarang Nawir menyetir. Mantap, Draka dengan strobonya sudah dipasang. Dan kali ini ada Akap Baladika 019. Oke, sekian dan terima kasih yang sudah menonton YouTube channel Cak Oto, Cak Oto. Dan terima kasih yang sudah like and subscribe. Yang belum subscribe silakan subscribe. Nantikan video-video terbaru, informasi, info-info lainnya. Terima kasih. Mohon maaf apabila ada keamatiran dari video saya. Mohon dimaafkan dan tolong disupport untuk kedepannya. Terima kasih. Dan tetap sehat selalu, salam bahagia, dan matur thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.